bangin la hon phuaksak a, ahihkeileh bang dinmun a ding a la hon phuak na hia chih kha. Huai phone a tungtawn a thu ka zak pen in kha, ka hinkhua kha, ka gingtu hinkhua leng neng niam tuk hi'n maw, ka ngaihtuah a. Reboot Lamkai YouTube channel entu tengteng chibai. I gam sungah a biktakin a tuailaite lakah siamna tuamtuam nei, la siam bang, lai siam bang, ahihkeileh line tuamtuam a siamna nei a sangpi tak tung tampi i om ta a. Tuni'n a huaite laka khat houpih ding a kisa i hi a. Amah la phuah siam, la lam a Pathian in a zat mahmah la tampi a piak mi ahi a, amah ahihleh kua dang hilou in a unaunu Chingngaihmawi Guite ahi. Mawi, tuni'n tak kihoulim thei ding a hun hoih leh hun manpha non piak ziakin a kipak. A masa in a na YouTube channel min non gen thei diam? Ka YouTube channel min ahihleh Chingngaihmawi Guite Official Channel chi'n ka na koih. Oh. Tua a gen i za ding a, entute'n kha ana subscribe sak a, a video te ana check sak pah ding leh a late na ngaihsak pah ding in a ka hon ngen pah ngal ahi. Dotna i lut suk pah ding a maw, masa in a na background, chi mai ni, na innkuan khosak, ahihkeileh tua, tu leh la bang sem, koi mun a om, bangchibang a khosa, chihte mipite theih ding in a, ngaikhetute theih ding in a, saulou in hon gen thei masa diam? Kei ka hihleh Chingngaihmawi Guite ka hi a, ka pianna pa kha Chinzason Guite hi a, ka nu Nianngaihkim ahi a, tu leh in a Vengnuam South Bethel ah, ka pute kiangin ka unau ka khosa lel ua, tulai takin hi, Puankhui a om ka hi. Oh, oh. Tu leh la Vengnuam South New Lamka a pute in a khosa ahihdan hi amah apat in a za a. Ahihleh Mawi, bangchik a kipat khong a la phuah hon pan na hi a? Tutan in a bangzah bang na na phuak ta? Ka na phuak masak penpen ka chi dia, la ka na phuak masak kum kha 2018 ahi a, May 13 a la ka na phuak pat ahi. Tuni tan in a ka la phuak khiat zah kha 55 a vekin a pha ta. Tampi chih nai maw, kum tampi nailou hileleng tampi pen mah na phuak khia na hi a. Huchi ahihleh la, hiai zah bang na phuak khia ta hi chi'n a, bangzah na khum a? Ahihkeileh tu lel dinmun in a khum ding, ahihkeileh maban a khah khiak ding khong na neihsa a om hia? Tuni tan in a hi la kibawl khia, YouTube a et theih a kikoih khia kha 26 ka koih khia ta a. Maban a project nih ka nei lai ua maw, la nih bawl ding, ka sai lellel ua. Huai nih tegel toh gawm in kha 28 bang pha zou di hita hi. 28 bang pha di maw. Kipahhuai a, hiai kum tamlou chik maw, kum khat kum nih sung a hiai zah in a hon bawl khiak te hi thupi leh phathuai ka hon sa a. Huchi ahihleh maw, hiaite a hong pian theihna ding in a, a la pen om mawk leh leh, a la pen gelh mawk leh chin leng, a video bawl tan, ahihkeileh a la khum tan, ahihkeileh a sa ding zong vel tan, huai tan kha na tampi lut ahihman in a, huchibangte ah bangchibang in pan na na la? Hiai kha buaina tangpi khat ahi a, la lam toh kisai in a, hiai la khat maw, mi et theih ding a YouTube tan a kikoih khiat theihna ding kha, na tampi maw, a ngai a ka chi dia, i hun ban ah a la om toh pi theilou, a sa ding hon poimoh. Ban ah recording bawlna ding, video bawlna di tan a sum poimoh maw, sponsor khong poimoh in chin. Huaite hi tuni tan in a Pathian hehpihna ziakin maw, sponsor bang ka na mu tou zel a. Huai ban in a, a sa di te khong bang, la siam maw, ka na sak deuh te khong bang zong khawm in ei chin a, pan ka na la tou a, hiai la khat bawl khiatna ding in kha, i hun leh tampi lut ahi a, a sum chauh hilou maw, i hun leh tampi kiseng, ban ah, hiai la khat ah, i hun sen chauh hilou a maw, mite panpihna ka chi dia, i sum chauh leh hilou, i hun ban ah leh maw, mite theihsiamna bang leh poimoh lai pen mah hi a. Huaite bang, hiai la khat kibawl khiatna ding kha thil tampi kigawm khawm huai pen in kha mite theih dia kikha khe thei chi dan ei ve. Huchi ahihleh tutan a hiai la 27 bang pha ding te na na bawlna, a biktak in a music video ah a vek a sponsor ngen hia, ahihkeileh nang mimal a na hih om kha zenzen hia? Khenkhat khat maw, a full sponsor leh chu om tham a, a tamzaw kha full sponsor ahi a maw, video tan a hon sponsor tamzaw a, hilele khenkhat khat chu audio chauh bang ahihkeileh video chauh bang chih leh om maw. Huchi dan toh te kha video chauh ahia leh ken audio pen ken kei sep suah sa maw. I hihsak in video pen kha sponsor te sum ai te zang in chia pan la tou ka hi. Oh, a tangpi a chu mi hon sponsor ngen chihna hi ve maw. Huchi ahihleh na la phuah dan toh kisai kha saulou in a kikum suk leng uthuai sa a. La 55 bang phuak ta na hi a. Huaite lak a 27 tan bang a video bang om ta chih na hon gen a. Huchi lailai in a hiai la na phuahte, 55 bang na phuahte kha hichia, tuni la gelh di ve aw, chia lunglut a na gelh mawk hi ding in ka gingta kei a maw. Huai na gelhna ziak a om dia. A vekin chu a ziak a kibang kei ding a, hileleng hi la phuahna hong kipat dan maw. Bangin la hon phuak sak a. Ahihkeileh bang dinmun a ding a la hon phuak na hia chih kha entute theih ding in na hon gen thei diam? Hiai la phuakna tungtang a kha i Pathian in talent hon piak leh ahi a, tua chauh lou in a maw, i la ka phuak theihna ding in a hi, i hinkhua, i lam tuamtuam a, i haksatna bang, kipahna bang a maw, hon pi zel in a, i tuni tan in a la bang kiphuak thei, la phuak thei in hon koih a maw. Hiai la ka phuak theihna tungtang a, i ka chi dia, i tua na gen bang in a maw, ut hun a va phuak theih chihte pen kha, i kei lam apan ana hilou in a, ka chi dia. Kei hinkhua a ka na tuahte, kei hinkhua a ka na muhkhiat thilte akipan a kha hon piang e sana. I tuni ban haksatna innsung vai kei leh i mimal vai a maw, haksatna bang nei ta zenzen leng huai tungtawn akipan a kha la hon piang chih dan ahi. Chana hobby chih man a cha pawng gelh hilou in a, na hinkhua na thil tuah khenkhat kipahna bang maw, nopna bang, huaite tungtawn a la na hon gelh ahihdan kha na hon gen a. A chih leh chu chi'n gen leng na la phuahte kha na hinkhua na life journey pen mun khenkhat a na thil tuahte huai pen na gelh khiak ahi a maw. Gentehna bang a hun haksa tak innkuan vai ahi na, ahihkeileh siamsinna vai ahi na, nekzonna vai a haksa tak tuak khat tuak nei ve. Huai la hon gelh. Huai na la na hon gelh in a na haksatna tuahte hon panpih hi na thei a. I kei la phuakte kha, i kei hinkhua mahmah ka na tot tengteng ka gelh khiatna ahi a maw. Huaiziak in a i ka late, i ka recording kibawl khit ma chauh lou leh maw, chia i Pathian hon piak tung chiang kha hoih ka na sak bik bang leh om maw. Huaite kha khitui tampi hong tuan a kigelh khia leh a tampi om ahihziak in a. Huaite'n kha i tuni tan in i khalam maw. I hitaleh i ka maban a hon chawm ka sa ka chihna ziak chu i ka late ka na gelh khiat lai haksatna ka na tuahte maw. I a khonung a ka ngaihtuah chiang in a hi, hiai bang paleng a hi de leh tua, i hiai tan tung tou thei ka kichi chiang in a kha, huai hun lai ka haksatna pen ka va ngaihtuah kei chu hiai tan tung thei ka hih leh chu maban a kalsuan thei lai di ka hi chih ka la pen in kei pen hon challenge maw, hon chawm kei hi'n ka. Tha hon pia maw. Huchi ahi a, na la phuahte'n, a himhim, la himhim, nang phuah in a kua dang phuah hileh a tangpi a kha, a phuakte a chawm kia hilou, a entute leng tampi in a chawm ahihdan hi muh theihna om a. Na late khong i et chiang in a, ahihkeileh, huai a nuai a comment, mi comment te khong i et chiang in a, nang hinkhua hon khoih kha hilou, mi tampi hinkhua khoih kha na hi a. Na phuah lai khong in a, mi tampi ahihkeileh, mi'n thamatpih ding uh ahi chih lungsim khong, expect khong na nei kha zenzen hia? I chih dan kha, i ka nei kei, i ka chihna ziak chu, i ken, i kei haksatna pen maw, i ka tuah pen kha, i midangte adia chihna lampang lungsim nei a ka na gelh ahilou himhim ziakin ka chi dia, kei hinkhua pen, Pathian talent hon piak pen kha, a sana, i talent kibang vek lou ahi a, haksatna thuak a thuak mi khat in la gelh khe theilou chih om ei chu. Huaiziak kei chu la lam a, i talent ka hih ziak mah kha, haksatna ka tuah ni a leh, ka kipah ni a leh la om maw. Huaiziak in a, i bang a, mite hinkhua leh chawm din chu ka gelh lai khong ngaihtuahna ka na nei kei a hi de leh, kon kibawl khiat chiang a, comment te akipan maw. Te khong in kha mi'n a, ken ka na hamphat chih dan te khong chu ka na maw chin chu kei leh ka kipak. Hiai mite hamphatpih ding gelh khe thei a ka om maw. Tampi na hon gelh tou zel ka hon deihsak a, a ziak chu nang hinkhua, na khalam hi na, na hinkhua a hon pitu kia hilou in a, midangte entute tampi chawm ahih ziak in a, maban a leng hi la na hon gelh tou zel hi deihsak thu ka hon khak a. Huchi ahihleh na la phuahte maw, a kaih nang kibawl ahia ahihkeileh mi bawl? Hiai ka la phuakte kha a tamzaw ken ka kibawl a maw. I ken ka na kibawl ahi a, i ban ah. Huchilou, i la khenkhat bangzah hiam chu mi ka na bawlsak om kha maw. I a tamzaw chu ken ka bawl chih di hi mai ve. Oh. Chih leh chu a phuah siam kei hilou a, a kaih bang leng ana bawl thei na hi, talent kha hoihpi nei na hih dan hi muh theih in om a. Chih leh na late toh kisai i gen suk lai ding a. Na late a tamzaw kha lunglen la maw, ahihkeileh lungngaih la, ahihkeileh mangbang mahmah in a Pathian kiang a panpih ngetna la chih lam pang a tamzaw ahi a, vekin chu hi kei leng a tamzaw ahi a. Huchi leh kuamah theihpih louh, khovel in a hon theihpih louh, khovel in a hon muhpih louh, na hinkhua na experience khenkhat na gelh ahihkeileh na hon lahkhiakna ahi diam chih kha ka lungsim a om a. Theihchian lou i hih ziakin a na la phuahte khenkhat hi enkhawm leng uthuai ka sa a. A masa dingin a, Bang Doh A Hiam chih la kha enkhawm, a phuah, na hon phuahna san hi enkhawm leng uthuai ka sa. A la thu hi ka hon sim ding a. Bang doh a hiam chi'n ka gelgel a, zuan ngaih tam sial lel ding a sim lei a mim bang piang ka hiam, ka mailam hun ding mial e maw. Hiai la kha i chan a koih hiam a i zak leh chu, hiai la phuak bang dinmun a ding a di aw chih kha i lungsim a om ding ahi a maw. Hiai bang dinmun a ding a na hon phuak hia, ka bangchibang dinmun a na om ziak a na hon phuak a chih na hon gen thei diam? Hiai Bang Doh A Hiam chih la kha i February 26, 2019 a Pathian in hon piak ahi a maw. Peter laikhak khatna bung 5 chang 7na akipan a kon gelh khiat ahi a. Hiai la ka phuak in a i zing Hyderabad a ka om lai hi a, ka ute kiang a khosa maw, om ka hi a. I zing kithou hak sek ahi a, huai lam a kha dak 12 vel in a zing thou in a i ka om a, huai ka om in a ka phone kha hon ging a, ka va pick up a, ken leh ka nu ana hi a maw. Ka lamet phak louh i family i problem maw, haksatna i ka na ngaihtuah khak ngeilouh thil thu thakhat a ka hon zak chiang in kha i haksa ka sa guih a maw. Mihing in a ka pua zou kei a, i mahni i kingaihsiatna in hon pumtuam i ka chi dia. I Pathian muan zohna hi omlou kei a, huai hun takin omlou hi'n ka thei a. Pathian leng kei a dia omlou hi bang tukin kha ka na ngaihtuah maw. Huai in a hi, i hiai chang khatna ka na gen a, i bang doh a hiam chi'n ka gelgel a ka chi a. I ka kingaihtuah ka hinkhua, i ka hun luite bang maw, ka ngaihtuah kichian a hi, hiai bang lawmlawm haksatna ka tung a hon tun pen kha theisiam theilou in a ka om a. Khitui tampi seng in a hiai la kha Pathian in hon pia a. I hiai a i Peter laikhak khatna bung 5 chang 7na kha i Pathian in a na mangbatna tengteng uh kiang a vek un a chih Bible chang kha ka lungsim a hon suak a. Ka ngaihtuah a, i hiai ka haksatna tengteng amah a nga ka kisak lai leh i hon dawnna ka chi mai dia, hon ompihna pen mulou hi na ka kingaihtuah maw. Nang na ngahchetna omlou maw. Hi, hon sepkhiatna omlou ka chih chiang a hi, haksa ka sa mahmah, mangbang takin a hi, i kei vuak in a, innsung a kap ngeungeu kawm in a Pathian in a hiai la hon gelh khiasak a. I hiai a chang 3, chang 2na ka na gen a maw. I bah leh chau a ka om nawn thei Toupa ka chi a, amah lam a ka chauhna, ka hat zoh louhna aman hon thei hi ziakin a, chang 2na ka na gen a, chang 3na a leh, nisimin kon ngak gige hi Toupa, tanglai Mosi bangin tuipi san non kanpih ka kilamen ka chi a. Tanglai a Mosi i tuipi san Pathian in a kanpih maw. Bang ka ngaihtuah ka lungsim a hon dawk khia in a, i kei ka haksatna, hichibang haksatna tuak hi leng leh, i hon galkaipih thei Pathian nei ka hi chih bang maw. Mosi na pipa Pathian pen ka Pathian ahi chih ka ngaihtuahna hon lian thak in a, hiai la kon gelh khiatna chang 3 lam in huchi'n ka hon gelh a, hiai ni a Pathian in hon la piak kha, hiai dan tungtang a kon gelh khiat ahi. Pah oi. Haksatna na mailou, innkuan a na lamet louh khat na tuah, huai tungtawn a na hon gelh khiak ahi chih kha na hon gen a. Chih i ngaihtuah leh hi hiai la bang hi chan a na thil tuah hi a tawpkhawk sim phial in a, na la in a na hon gen khia a. A ban a la khat i en suk ding ahi. Hiai toh kizom ka sa maw, ka kizom a diam chih chu ka thei kei a. Toupa'n na ginna ngak chih ahi a. Hiai ahi, hiai la ka na et suk leh hi thumna toh ginna a kizop dan kha chiang takin a na hon gen suk a. Dena i gen dan deuh a bang dinmun a ding a, ahihkeileh dena na la phuah pen toh kizop khakna nei hia chih kha kon dong mawk di. Hiai la kha, Toupa'n na ginna ngak chih kha, i tua na hon gen dan chet in a maw. Pathian in kha, i ni khat a hon piak la ana hi a maw, lam takin a. I khat zing lam a hon pia, den a non gen masak, i gen masak pen bang doh a hiam, i kha dak 10, dak 12, dak 1 lak vel Pathian in hon piak ahi a. Hiai pen kha nitak lam dak 5 dak 6 kikal a hon piak ahi. Ani kibang maw? Lamdang takin a Pathian in ka tung a na sem ahi ka chi a. Hiai kha 26 February 2019 ma ka gelh ahi a. Den a bang doh a hiam pen kha, ka haksatna a, mangbang taka thum a ka om lai in a maw. Huai sun nilouh teng kha, i um kham mangbang takin a haksa sa pen mai in a, kei chauh in ka thum, Pathian ka thum a ka vui pen mah a. Huai lai in a hiai ka ngaihtuah leh kha, Toupa'n na ginna ngak chih a thupiak a hon zat maw. Mihing kha, thumna kha Pathian toh i kihou theihna om sun ahi chih kha i thei vek din ka gingta a. Huai kha dawnna, i thumnate dawn louh bang a om in ka chi a maw. Ka thumnate dawn louh bang a om ka sak lai a leh, dawnna kha, ken ka na ngaihtuah kha ngeilou, ka kilamet louh hun a Pathian in dawnna pen hon pia maw. Leh ken a dawnna pen kha, kei ngaihtuahna bel, ka haksat hun chet a hon dawk dia ka lamet ei ve. Leh ka lametna pen kha huai, kei lametna pen kha Pathian lametna na hilou maw maw. Na hi hiai kha Toupa'n na ginna ngak chih kha, a tampi, mi tampi te a ding, hiai ni a ka haksat ni a, sun nilouh teng amah ka thum a hun ka zat lai a. Pathian in, nitak lam a ka nu akipan a phone call ka mu ka dong hun a kim a thu kipahhuai ka lamet phak louh Pathian in hon dawnna kha, a ni mah hon musak maw maw. Ka ngaihtuah chiang a thupi ka sa, thumna kha a poimoh dan. Chihtakna maw. Bang a, hiai chihtakna toh ngen mi kha lohsam lou ding. Lametna toh ngak mi kha vuak suaksak lou Pathian ahi chih kha. Ken lian takin hiai tungtang in maw ka na mu khia a. Thupi ka sa pen mah ziakin a hiai i thumnate chih kha ka hon gelh khia ta hia maw. I thumnate kha bil doh a ngai khia in chin, chihtakna toh ngen mi lohsam lou ding, lametna toh ngak mi vuak suak lou ding. Toh, na ginna vangin na lohching ding, ka na chi a maw. I ginna kha Pathian in hon ngak, hon ngiat maw ka hi chih kha. Hiai ni na, ken, kei mimal maw, kei hinkhua pan in ka na mu khia ziakin a hiai kha. Mi tampi'n leh hamphatpih di ve chih lungsim pu kawm leh, kei hinkhua mahmah maw, ka na gelh khia Pathian hon la piak kha hi. Kipahhuai, inspiring mahmah ka sa a. A tangpi in a tamzaw mi hiai a entute hi na, nang hi na kei hileh. I thumna kha Pathian in i lamet dan a hon dawng lou maw leh. Ahihkeileh i chih hun a leng dawng lou. Huchi chiang khat veve kivui in chin thumna Pathian in dawng lou ai diam, ahihkeileh ka thum thaman lou ai diam, kichi se kei chu. Hileng na hon gen leh kha, i gintak dan toh ahihkeileh i lamet hun ahihkeileh i chih dan a kha Pathian hon dawng lou in chin, amah hun ei a ding a hoih a sak hun a hon dawng ahihdan kha, hiai la tungtawn leh, non gen tungtawn a chiang mahmah ka sa, inspiring mahmah hi chih kha ka hon gen ahi a. Chiang a, non gen dan a, den a i gen mah bang in a late hi, lunglenna lam ahihkeileh haksat thuakna lam ngen ahi sim a. Hileng huaite lak a khat hatna Toupa maw. Chih Biaksang in a sak khat a om a. Huai la hi hong tuam deuh hi'n ka thei a, huai la toh kisai na hon gen zek thei diam? Hiai ka hatna Toupa kichi kha 14 October 2019 a Pathian in hon piak maw. Ahia, hiai la ka hatna Toupa chih hon pian khiat dan ahihleh, ka pianna nu in a, 30 September 2019 in hon omlouh san ta maw. Thupina gam ah na zot san a, hiai ka hatna Toupa chih kha hon pian theihna ding ahi, story om zek maw, tua non gen dan in a hon om zek nawn a. Hiai la ka hon gelh khiat kha October 14 nitak a ka gelh ahi a maw, zan kim dak 1 leh dak 2, dak 2 chu ging nai chet lou hi'n ka thei a maw, ka na chiamteh chet nawn kei a. Hiai lam, hiai la kha, ka nu'n hon omlouh san in a, keimah mimal hi, lupna tung a, zan kim lai a ka kingaihtuah chiang in a ihmu theilou, chia ka om ka ngaihtuah chiang in a hi, ka mailam hinkhua ding ka gel chiang a kha, bing ka sa lua ka chih chu, ka pianna nu om nawnlou chih bang ka hon ngaihtuah chiang in maw, ka damsung teng nu tel lou a hinkhua zang di ka chih chiang in a hi, unau a lianpi'n ka na hihna ziak mah tak in a hi, ka maban di ka ngaihtuah chiang in a kha bing ka sa a, vak lou lua, kei mimal ngaihtuahna dan a maw ka sa a, huai in a hi, hiai la kha ka hon gelh a, ka mailam hinkhua di ka ngaihtuah chiang in hi haksatna maw, tuipi'n hon nawk bang in a, hon neng den tuk in ka ngaihtuah a, ka maban ding himhim lungsim a pu theilou, mangbang tak a om ka hi a, huai hi in a, mihing nunggelna'n ka pom siam kei ka chi a maw. Mihing kei mimal lungsim, mihing lungsim ngaihtuahna kha hiai bang thil hon tunpih in kha po theilou, po siamlou in a ka om a maw. Ina Toupa kiang a kha nang lou nemtu ding ka nei kei ka na chi a maw. Huaiziakin amah kha kei a ding a ka bangkim, ka hatna, kei a dia a thupi pen amah ahih ziakin maw, hiai a. A thu nawn a ka na gen a, ka thanemna mun a ka hatna hong hi inla, lungkham a ka mau chiangin nemtu dingin, nang lou in ken hatna nei keng Toupa aw, khat tang hon tuang nung hon sia ken ka na chi a maw. I Pathian kiang a hon taisan lou ding. I haksatna tawpkhawk ka tuah ni a leh amah ka hat lou ni a ka hatna hon hi ding, nemtu ka neih lou ni a nemtu muanhuai hon hi ding. Pen kha amah ka sapna la leng hi maw. Ina hi hiai la kha, hiai dan a kon a hon gelh khiat ahi. Thupi mahmah. Chan hon phuah mawk hilou in a, story thupi tak om ahi chih kha muh theihna om a. Pathian in leng zang mahmah. Na late hi a bik takin a hiai la bang leng hi mite ngaihna leh Pathian zat mahmah hi khat in a theih a, ka theih ziak ahi ka hon dot ahi a. I kihoulimna i sunzom ding a. Huai mai in a la khat i ngai ding a. I la ngaih ding pen kha Unaunu Mawi a channel a om teng lak a hit penpen ahi a. A entu tuta in a 24K bang a tung tou a. Hiai la hileh Unaunu Mangnunmawi in a sak ahi a. A phuahna ziak, a la hong pian dan hon gen henla, huai zoh chiang in a, a la pen ngai khawm leng maw zual in a. Hiai Pau Bang Lun Sak Aw chih la kha September kha nikum a ka na gelh ahi a maw. Hiai la kha Pathian in hon piak in kha lamdang tak mai in ka chi dia. Nitak lawmte toh maw, i la vai mah khong a kipawl khawm in a pawt in ka om ua. Huai lai in a hi phone call i ka kiging lou lam tak in a i phone call ka dong a. Huai phone a tungtawn a thu ka zak pen in kha, ka hinkhua kha, i ka gingtu hinkhua leng neng niam top hi'n maw, i ka ngaihtuah a. Huai phone call ka muh khit phet in kha, khitui in hon zui suak ngal in ka thei a. Huaiziakin lawmte kiang a pai ni chi in a ka paipih pah mai a inn ka tung a. Khaset tak in a, i lungngai tak in huai zan kha ihmu lou in ka zan hak suak a maw. Hiai kha dak 3, dak 4 vel a Pathian in hon piak ahi a nitak. Hiai la ka hon gelh in a hi, hiai la Pau Bang Lun Sak Aw chih ka nunna kha pak bang in ka tehkhin a maw. Pak tom kha chik hon pak a vul nawn bang a ngaihtuahna lungsim hon om in a. Pak a hon pak chiang in a, hon pak sung a kilawm mahmah, himahleh tom chik lou a hon vuai pah bang ka hinna dan in ka ngaihtuah a. Ka ngaihtuah chiang in a, mi tampi lai a bangziak a, kei sese i chia haksatna thuak kei chauh ka di ua chih bang, mihing ka hihna maw, hon lian lua in a ka ngaihtuahna tengteng huai in la bei in a, khitui, huai zan hi, khitui kang lou in a, lupna tung a, kei chauh hon nemtu ding omlou, hon khamuantu ding omlou in a, lupna tung in ka na kap in a, hiai nitak a kha Pathian in hiai la Pau Bang Lun Sak Aw chih a hon piak ahi a. Ka hon gelh khiat, ka hon gelh ni in leng, lamdang tak in ka chi dia, ka la dangte leng chu huchi vek in chu Pathian in hon pia hi'n ka na thei a. Hiai nitak in a, chang khat hon pia, thu nawn hon pia, chang nih hon pia, chang thum hon pia, a vek a hichia, minute 10 leng lut lou phial din ka gingta chia. Gelh khia suk ai chia, Pathian in lamdang ai chia hon pe khia in chin. Tuni tan a leh Pathian in a zat la pen hi din ka koih a maw. Huai chauh lou in a, mite'n hon comment na tam ka muhna la pen leng hi'n ka na ngaihtuah. Ban a hon saksak Unaunu Mangnunmawi in leh, kipe zou tak, lungsim tawm tak toh hon sak khiat sak in a. Tuni in a entute, hon na etsakte leh hamphatna ana mu a, kei a gelh khetu himahleh hon petu Pathian ahi a. Pathian kha a thupi zaw hi ziak in a, hiai tan ka tun theihna dia, hiai la hon gelh khesaktu Pathian min ka phat a, amah thupina ka pia hi, hiai dan ahi, hiai la hon pian khiat dan. Awle, tuna Unaunu Mangnunmawi apat Pak Bang Lun Sak Aw chih la i na ngai di. Ka sim lei nuntakna aw liang ua sang e, bel di neilou ham bang vai lua e, lungzuan lua hi chik chiang theng ding hiam. Sian aw, nuntakna vulsa pak bang lun sak aw. Sian aw, na pahna zong tui bangin luang liam zel in, zaitha nemin matiang suan zou nang e. Sian aw, na siam min va bang thum in, luang khi toh mal bang kong kou na, lam bang pen lou in ka tong nau bang hong sang in, nang lou nemtu ding ka nei lou. Nai tam sia na tuang nung se in thangvahna kuva bang leng nuam ing e tua mun a. Kham ding sim thu ka lelen zong in maw, deih sim thu a pham thei leh pham nuam ve. Sian aw, na siam min va bang thum in, luang khi toh mal bang kong kou na, lam bang pen lou in ka tong nau bang hong sang in, nang lou nemtu ding ka nei lou. Ei, maban ei pai tou nawn ding a. Na late kha a tamzaw na hinkhua, na thil tuahte, na genkhiakna, na express na ahi a. I chih nan gen leng, na hinkhua na thil tuahte tuak lou, na haksatna tuahte tuak lou bang, ahihkeileh na kipahna tuahte tuak lou bang hi nei chih na, la phuah na talent ahih lam na thei khe diam? Kon dong mawk de. Tua non gen dan chu chih na, hiai bang hinkhua ana pal lou, ana tuak lou, ana nei lou hileng, la gelh maw, hiai ka talent pen nei thei din ka kiging ta kei a, tuni'n a haksatna ka tuahte pen kei a din a haksat hun, lungkham hun, mangbat hun a tamzaw hun in zang mahleng, hiai pen ka la phuak theihna dia a kalbi masa pen ana hih ziakin a, hiai pen kha, haksatna hiai bang teng ka hinkhua teng na tuah lou hileng chu hiai dinmun den din ka kiging kei ka chi ngam. Oh. Na hon gen a, na la phuah, na talent, na haksatna tuahte tungtawn a kha la hong piang. Huai dan, huai a kha na talent kha chang hong pawt ahih dan na hon gen a. Huchi ahihleh, i haksat mihing in a i haksatna tuah teng, ahihkeileh, lungkhamna i tuah lai in haksa lou leng hi, pawt zou lou ding bang ki om ei chu. Hileleng a khonung lam khong a i hon et kik chiang in a, i haksatna tuahte mihingte i hon et kik chiang in a, Pathian vualzawlna i dongna leng ana hi thei maw. Chih kha ka hon gen nuam mawk a. A ziak ahihleh, nang bang haksatna tuak kei lechin, tua la bang phuak di leh maithei, phuak lou di leh maithei. Phuak lou di leh hi maithei na hi a. Huchi leh hi, ahihleh hi, mihingte'n nang leh ken haksatna i tuahte kha Pathian in vanzat a leng zang thei ahi. Maw, ei hon lamtouh nang hi na, ahihkeileh midang i minpihte, i gingtupihte lamtouh nang a Pathian in i haksatnate zang thei ahihdan hi na hinkhua pat ka mu thei a. Muh theihna om a, huai pen hi nang, tua ka gen pen, nang hinkhua pom thei in na kingaihtuah hia? Na haksatnate Pathian in a vanzat dia zang a, nang hon hi a, nang midangte vak nang a zang hi'n na mu hia? Tua non gen dan in a maw. Kei haksatna tuah pen, va ngaihtuah kha lou chi di, dan in va koih leng, ken hiai bang teng ka tuak ziak a la gelh khe thei nga, hiai ka la gelh pen kha midang a dia vualzawlna maw. Hiai a lam etna nei hetlou, nemtu di leh nei hetlou, inn khong ah chia om maimai chia lungkham taka om te a dia nga, ana ngai kha, ana za kha te a dia, vualzawlna tuntu ahih pen kha. Kei a ding haksatna hi leh, hiai ka la phuak tungtawn a mite'n hamphatna, mite'n vualzawlna a tanna ahih pen kha kei a dia, a lehlam a kipahna tha hon guantu maw, khalam a leh hi'n ka ngaihtuah in ka thei. Pathian in a i haksatna i tuak a tawpkhawkte leng hi aman hi thil hoih suaksak thei maw. Ahihdan hi a chiang mahmah. La toh kisai kha hiai zah in a i hun sak ding a. Leng hi maban saulou kihou tou lai leng ka ut a. Reboot Lamka na na sa kha ngei hi mi hia? He, za kha lua. Reboot kha, kei khalam maw, khalam hon chawmtu ministry khat hi'n ka na ngaihtuah. Ka thei kei, ken ka hamphatpih maw. Reboot kha. Reboot toh kisai saulou kihoulim ding hi a, huai kihoulim ma in a, entute theih dingin a bangzah hiam ka hon gen ding a Reboot toh kisai. 2017 a kipan khia hi a. A biktakin a teenage te lak bang, naupangte lak, tuailaite lak a hi ministry ana kinei a. Koi munmun hiam a kalsuan theihna in a school te bang a, college te bang a kal na kisuan a, veng khenkhat, i Lamka khopi sunga veng khenkhat a Bible study te bang kum paisa in ana kinei tou zel a. Tulel in a Reboot Lamka in social media account, YouTube ah, Facebook ah leh Insta account a kinei a. Kua hiam khat counseling ut, ahihkeileh maban ding toh kisai a guide ngai, guide ut ka hi, ahihkeileh lam tuamtuam haksatna neite'n hiai account te ah hi contact number leng a om ding a, panpihna poimohte'n hi hon thuzak leu chin a, chiklai peuh ah hi hon na panpih thei gige ding ka hi uh chih kha ka hon gen ahi. Reboot toh kisai kha na hon gen a, chih mah bangin a, Bible study te khong kinei in a, camp bang leh kinei kha. Camp lai leng hi limlakte khong ka na en a, nang leng hi om kha hi in a ka hon thei a. Hiai camp toh kisai na experience nuam na sak dan ahihkeileh huai a na kimuh thakna om na leng maw, ahihkeileh thil tuamtuam na experience na hon gen thei diam saulou in a. Hiai Reboot te'n camp a sai dek tung in a, ken kha, hiai khalam a, khalam thil a maw. Heutupa Khumbiaklal toh kha counseling hun bangtan hiam ka na nei kha ua maw amah toh. Huai amah a tungtawn a kipan in a, Reboot te'n Bible study khong kinei zel, fellowship khong kinei zel hon tel in chi'n maw. Hon hilh a, a number hon pe chi'n a kithuzak in a, man hun te in a, hiai Bible study khong ka va tel zel a maw. Huai in a hiai Reboot te'n a camp nei ding, camp sai ding chih a hon hilh kha. Huai in a hiai camp in a tup huai lai a, ka theih khelh ahihkeileh kha, piangthak nailoute chu thu tuam hita leh, piangthak sate hinkhua zat di dan maw. Kha a tup dan in a hon gen a, huai in a kha ka pianthak nung ahi a, amah makaihna nuai in a hi kon lut kha maw. Hiai camp sung ah hi phatuampih tampi ka nei ka chi dia. Khalam a kinaupang lou lai hi ziakin a ka kalsuan di dan, ka maban kalsuan dite, bang hon tung ding huaite a bangchi kalsuan di chihte kha, hiai camp ah kha ka na muhsuah kha ahi a. Huaiziakin a hiai camp chu kei a dingin a manpha, mangngilh vual louh hi'n ka thei. Na hinkhua dia hun poimoh tak khat ana, hiai camp tungtawn a ana mu, ahihkeileh panthak ana la dan nei ve maw. Kipahhuai mahmah e. Awle, tuni houlimna kha hiai tan a hi zoh sawm sim i hi a. A tawpna penpen ding in a i chi ding a. Hiai entute maw, la phuah ut bang om maithei uh maw. Ahihkeileh la bang ana phuak uh, a kaih khong ana buai uh, ahihkeileh thil tuamtuam a buaina na nei uh. Sum leh pai bang hi thei, ahihkeileh a kaih bang hi thei, ahihkeileh thil tuamtuam hi thei. Huchibang a la lam a na lunglut te kha, nang leng huchibang a, a scratch a bangmah neilou maw, chi mai ni. A la chu a madang bangmah omlou a kipan na hih ziakin a, huaite bangbang thu na mu bup a, bangchibang in a na encourage ut a, a tupte uh bangchibang in hong tangtung thei dia chih kha a tawpna in hon gen le chin maw, entute theih dingin a. Hiai la tungtang a hi la phuak lunglut mi tampi om din ka gingta maw. I naupang chik a kipan a mihing kha i talent di pen maw, i muhsuahna di huai a omsa, ei a omsa hi di di huai pen mite muh dia hon om khiat theihna dia kha panlak ngai, haksatna pal ngai, thuak ngai, doh zoh ngai maw. Huai ahi a, huaiziakin hiai bang kua hiam khat la ana gelh a, ken leng la ka na phuak masak kha 13 May 2018 ahi a, hi lele, huai malam pekpek a la la chu cha, la lunglut di ka na hi ziak mah hi din ka gingta maw. Huai malam pek a la chu cha la khong chu, hiai la phuak siamte khong, la sa siamte khong kha na ngaisang himhim ka hi a. Ziakin ana lunglut in, ana hih sawm hi lele, koimah i phuak khe ngei nailou hi ziakin a kizumpihna om maw i late kha. Hi lele, hiai i talent pen i muhsuah theihna ding a kha panlak ngai pen mah maw. A la om ringot chauh leh hon hi theilou lai maw. Banah sponsor khong ahihkeileh a sa dite chihte khong kha hon poimoh vek in chin, huai tan a panlak theihna din kha chihtakna, lungkiatlouhna maw. Kuhkalna poimoh ka sa, i lungkiatna lam va ngaihtuah leng bel neihsa omlou ahi hi ziakin a khatvei chiang a Hiai hi bang a thamanna chih om thei lua ahi a. Ni leh huai hun tia leh maw, hon pe pa Pathian pen muang zou leng, poimoh a sak a leh, mite thei a hon koih di ahi chih kha ka gen nuam. Kipak e. Na hun hoih, na hun manpha non pia, ka kipak mahmah uh ahi. Entute, tuni a i houlimna hiai zah in i zou di. Om nuam.